Ahoj, tak já se jmenuji Ondřej, já pracuji na Slashpoolu a děláme všechno v Pythonu. A já jsem si pro nás připravil takový zjednodušení života, když používáte hodně Python konzoly. BashRC asi všichni znáte, můžete si tam nadefinovat různé bashové funkce, aliasy. A to sami si můžeme udělat vlastně v Pythonu. Když si nastavíme proměnou prostředí Python startup na nějaký soubor, v kterém si jako předpřipravíme jako ty hodně často používané věci, typu nějaký častý importy nebo nějaký funkce, které používáme pro konverzi dat, aby jsme se na ně mohli nějak líp koukat, tak teď si všechny připravíme do toho našeho fileu, který jsme si vytvořili nejspíš v Homeu, Python RC, nějaká konvence. A do něj si můžeme připravit jakýkoliv Python kód, který se spustí před každým jakoby spuštění Pythonu. Není to úplně dobrý mít na produkci a spolíhat na to, ale na nějakém jako vývoji, když potřebujeme něco někde přidat, něco častěji používat, tak se to hodí. Dá se tam pustit jako cokoliv a pak, když to pustíme, tak se to provede na začátku. Takže když pustím Python shell, napsalo mi to ten print a pak můžu používat ty funkce, které jsem si v něm nadefinoval. A to je vlastně všechno, co jsem vám chtěl říct, jenomže je to taková vychytávka, která mě osobně jako šetří čas a není to asi úplně známý, takže to je všechno. Díky. Pekne vás pozdravujem. A koľký z vás ste už počuli o aktivitách Slovensko Digital? Fú, drvivá väčšina. A keby ste svojimi slovami mali povedať, že čo vlastne Slovensko Digital sa snaží robiť, a je to v podstate o tom, že máme tu na viaceré projekty, ktoré sú štátne alebo verejné a tá kvalita toho, čo bolo dodané, tak je taká hodne kolísajúca. A celá pointa Slovensko Digital je o tom, že sa zapojíme do toho, čo sa vlastne deje ako IT komunita. Budeme komunikovať s verejným sektorom a tými, kto tieto projekty prevádzkujú a budeme v podstate dohliadať na to a zaujímať sa o to, že čo sa tu deje, aby to, čo sa vyvíja za verejné peniaze, aby malo nejakú kvalitu. No a toho, čo sa za verejné peniaze deje, je relatívne dosť. Vieme, že koľko sa preinvestovalo na eurofondoch a ďalších zdrojoch financovania. A veľa z toho, čo sa vyvinulo, tak by sa mohlo používať ďalej. Mohlo by byť zverejnené ako open source, ale dneska sa to nedeje. Aj veľa vecí, ktoré sa nakupujú za verejné peniaze a nie sú open. Je to jednak software a tam práve sú aktivity Slovensko Digital. Sú to ďalej vzdelávacie zdroje. Čiže napríklad sa nakupujú učebnice, rôzne digitálne vzdelávacie materiály a tieto sú tiež zatvorene licencované, čiže tí z nás, ktorí máme deti, chceme si napríklad skopírovať učebnicu nášho vlastného dieťaťa alebo chceme vedieť, čo sa učí, tak tým sme porušili autorský zákon. No a je možnosť, že tie veci, ktoré sa nakupujú za verejné zdroje, aby boli otvorene licencované. A znovu, ak nebude nejaký záujem, ktorý by v podstate mohol vyplývať z tejto IT komunity, lebo my sme tí, ktorí máme k týmto vecem asi najbližšie, tak tie veci sa budú diať tak, ako doposiaľ. Software, ktorý sa vyvinie, bude mať proprietárne licencie a nebudeme ho môcť používať ďalej. Vzdelávacie zdroje, ktoré sa nakúpia, tak zase budú mať proprietárne licencie, zase nebudeme môcť ich ďalej používať, kopírovať a robiť s nimi a ďalšie záležitosti. Takže chcel som vás pozbudiť k tomu, že je možno zapojiť sa, ak vás zaujíma open source, ak vás zaujíma kvalita toho, že čo sa za verejné peniaze nakupuje v oblasti softveru, tak zapojte sa do aktivít Slovensko Digital. Mnohí z vás viete, a koľko z vás ste už aj niečo komentovali napríklad na fórach, na platforme, tak tých rúk je hore podstatne menej. Takže je tu veľký priestor pre nás zapojiť sa. Takže môžeme sa zapojiť cez Slovensko Digital. A je tu potom ešte jedna ďalšia platforma, ktorá je, a to je Partnerstvo pre otvorené vládnutie. Teraz, to je v podstate o tom, že krajiny, ktoré sa rozhodli robiť veci open spôsobom, to znamená, že zverejňovať open data a potlačiť na open source, a potlačiť na otvorené vzdelávanie, a teraz začali pracovať na tom pred niekoľkými rokmi, že tieto veci začali pretláčať. Takže keď vás zaujíma open source, keď vás zaujíma otvorené vzdelávanie, teraz práve Slovenská republika pripravuje akčný plán, kde si dáva nejaké vlastné záväzky, kde si povie, že
nejaké veci budeme robiť open spôsobom, nejaké open data zverejníme, budeme robiť nejaké veci v oblasti otvoreného kódu. A tu nám máte príležitosť sami, aby ste sa zapojili. Vtedy, keď vznikne tlak IT komunity a bude zrejmý záujem, tak je väčšia šanca, že sa podarí tieto veci pretlačiť. Takže ak vás zaujíma a chceli by ste komunikovať so štátnou správou, máte záujem o to, aby sa zverejnil niektoré dáta, aby sa zverejnil niektoré vzdelávacie zdroje, tak sa prosím zastavte, ja sa tu budem takto pohybovať niekde vpredu, alebo mi môžete tweetnúť, môj Twitter handle je zavináč Jan Gondol, G-O-N-D-O-L, Jan Gondol. Ďakujem veľmi pekne. No, ide o to, že Bratislavčania, máte tie stretnutia pitoňacké, na jednom som bol, ale my zo Žiliny, hlavne keď je semester, tak nemôžeme takto behať. Nemám prehľad, ale už teraz som videl, že niektorí naši bývalí absolventi, ktorí už sú v IT firmách a takže sú v okolí Žiliny, takže či by nebolo dobré tie stretnutia začať aj v Žiline. Potom hádam sa aj Košice pripoja a iné také menšie mesta však. No ale navrhoval by som, aby sme porozmýšľali o tom, vy, ktorí ste tu a ktorí máte bližšie k nám do Žiliny, tak môžete navrhnúť dve veci. Za prvé, že či to má byť cez týždeň, tak ako to majú v Blave. Oni to majú každý prvý útorok v mesiaci a desika nocou pomaly, že už človek je oťapený. No, tak aj tak to môžeme vymyslieť. Takže chcel by som vedieť, či to môže byť cez týždeň, alebo či to neurobíme takým štýlom, že jednu sobotu v mesiaci, bo nedeľa je škoda však, že či nevenujeme tomu Pythonu a to by sa už dalo dohodnúť, či pred alebo po obede každú nejakú sobotu v mesiaci. Raz do mesiaca na začiatok nám stačí. No a mali by sme tam mať taký rôznorodý program, ako aj tuto v Bratislave, aby si aj tí, čo začínajú s Pythonom, prišli na svoje a aj tí, čo už v ňom robia. Takže bol by som rád, aby ste teda tí, čo ste blízko Žiliny, napísali na túto moju, dúfam, dlho permanentnú adresu, aj keď už EU nebude. No a vyjadrili sa. Nechcem vymýšľať tam ankety na rôznych tých sieťach, takže zatiaľ si môžeme takto dopisovať, no a ja budem mať vaše maily a hádam by sme to, ak bude záujem, rozbehli. Ešte predtým Open Source Weekendom, no, o ktorom sa povie zajtra asi viac. Končím. Ahoj, já jsem Petr Kotás, dělám v Českém Seznamu. A když jsem do Seznamu nastupoval, tak se mě ptali, co od té práce čekám. Já jsem řekl, že chci výzvu. Jenže to se nevěděl, do čeho jdu. Nastoupil jsem, ten den si pamatuju, jak kdyby to bylo včera. Můj šéf si mě vzal bokem, dali jsme si kafe, pokecali jsme si. No a pak se mě zeptal, připravený na svoji výzvu? Asi jo, jak strašné by to mohlo být? Hodně. Dostal jsem na starost vlastní komponentu, jejíž programátoři všichni odešli, neměla dokumentaci, kód byl napsaný špagetovým stylem, sem tam masový knedlíček, sem tam rajče. Kdo to zná? Je to těžké. Závislosti na binárních knihovnách, o kterých jsem nikdy neslyšel a bylo to napsáno tak zajímavě, že by mě nepřekvapilo, kdybych změnil atribut třídy a ono to ve vedlejší budově spláchlo záchod. Jenomže jistá profesionalita je na místě a když se jedná pouze o maintenance, fajn. Jenomže pak to přišlo. Nadšený produkták, nové koště dobře mete, přiběhl, že chce feature. Do té mísy špaget narvat do kůrku. A ne malou, ale velkou salátovou. No a my jsme si řekli ne. Co taky jiného s tím? Nešlo to přepisovat. Takže jsme to zahodili, udělali nový návrh, čistý návrh, zavedli jsme jednotný coding style, takže jsme sjednotili názvy proměnných. Už se nám nejmenovali camel casem, potržítkem, všechny byly stejné.
Mimochodem, jaký stál jsme zavedli? Kdo si to typne? Peposem, přesně tak. Vyčistili jsme závislosti, takže nezávisíme na jaderném reaktoru. A najednou člověk ráno vstane, nadechne se a jde do práce nadšený, protože ví, že ho nečeká to peklo. A tak moje sdělení je prosté. Pokud to dává smysl, zahoďte legacy code. Pokud ho musíte jenom udržovat, klidně ho udržujte. Ale pokud to jde, zahoďte ho, přepište ho, abyste na to byli hrdí, protože jsme to my vývojáři. Jako Atlas, který nesl planetu Zemi na svých bedrech, my neseme tíhu kódu, který běží v produkci. A když ten kód spadne, jsme to my, po kom se bude řvát. Děkuju. Tak ahoj. Mně je teda trošku líto, že tady není víc Slováků dneska, takže zítra se polepšete a něco tady v těch Lightning Talkách řekněte. Já teda do toho dohodu hodně česky, protože vám jdu ukázat stránku Python.cz, kterou jsme tak nějak udělali a kterou byste se mohli inspirovat. Takže máme tu nějaké srazy, máme tu materiály pro začátečníky a podobné, jako můžete zjistit, kdo nabírá, když to nezjistíte na konferencích. Můžete se zapojit do šíření Pythonu, můžete přijít na PyCon, což doporučuju, za nějakou dobu vyhlásíme, kdy to vlastně bude. Můžete si půjčit nějakou knížku, což jsem slyšel, že v Bratislavě děláte mnohem víc, takže gratuluju. Teď jsem něco tady vzal. To, co bych hlavně chtěl ukázat, jsou tady kurzy. Máme některé kurzy i v češtině, takže kdybyste věděli o někom, kdo se chce naučit Python a nevadila by mu čeština, tak máme tady tohleto. Kdyby mu vadila čeština, tak to můžete přeložit. Možná to bude výhodnější, než to psát celé znova. Tak, kromě toho máme srazy. V naší republice už máme 3, takže to musíte dohnat ještě do příště. Děláme ten PyCon, o tom už jsem říkal. A máme facebookovou skupinu, která je československá, takže tady nemusíte dohánět nic, stačí tam jenom přispívat. A nejdůležitější věc ze všech, všechno, co děláme, je na GitHubu, takže když se budete chtít zapojit nebo když si to budete chtít přeložit, tak stačí přijít sem a všechno, o čem se tady mluvil, kromě toho Facebooku, tady najdete a můžete si to forknout a posílat pull requesty, jak to máte rádi. Díky. No a ještě, já ještě něco řeknu. Já jsem zahájil takovou věc, takovou jako dokumentaci našeho know-how, protože když už jsme dělali ty srazy a všechny tyhle ty věci, tak jsem si řekl, to by bylo škoda prostě to zase ztratit nebo prostě, aby to věděl jeden člověk, tak to prostě sepíšem a je to ve formě prostě Sphinx dokumentace, je to na GitHubu a chci, aby tam byla, já teďka nevím, kde to tady třeba, to se může hodit teďka v Žilině, jo, příručka pro pořadatele srazu, to jsem začal prostě sepisovat, protože já jsem založil prostě sraz v Brně a vlastně snažím se tam zapsat co nejvíc věcí, na které jsme přišli, co se osvědčilo, co se neosvědčilo, co je dobrý zjistit a tak dál. A je tam spousta textu, protože já neumím krátký věty psát a tak. Ale jako něco tam ještě chybí a já se budu snažit to doplnit. No a každopádně vás jako zvu k tomu, abyste jako nestavili všechno na zelený louce, ale abyste se prostě v tomhle tom přidali a co se vám bude líbit nebo co vám přijde jako užitečný nazdílet, tak prostě pojďme tam sdílet, pojďme to, já nevím, přeložit nebo prostě, jo, je to sice česky, není to slovenské, ale ty informace jsou asi podobné. A můžeme to společně jako vylepšovat, můžeme využít toho, že prostě si rozumíme a můžeme postavit něco jako většího a rychleji. Tak dík. Jo, tak čau, já jsem Honza Vorek a pracuji pro Epiary a co my děláme je, že my zjednodušujeme práci jako s HTTP apíčkama. No a třeba když chcete na takový apičko naprogramovat, tak je dobrý si ho nějak zdokumentovat. No a to my jsme vymysleli takový formát, kde si ho takhle hezky zdokumentujete. Tohle je úplně minimální příklad, jo. Je to API Blueprint,
se to jmenuje. A je to vlastně takový, jako kdo zná Markdown, tak je to Markdown, akorát je obarvený a nějaký věci tam mají jako větší význam. No a výhoda tohohle, nebo prostě k čemu je to dobrý? No tak zaprvé máte APIčko a máte ho zdokumentovaný. No a když ho máte v takovémhle formátu, tak tohle to my umíme sparsovat. A jo, je to všechno open source, jo. A umíme to sparsovat a když to sparsujeme, tak pak z toho jdou dělat jako zajímavé věci. Dá se z toho vygenerovat dokumentace a dá se z toho, dá se pak to APIčko testovat. No a já teďka, co dělám v poslední době, tak maintainuju právě tady ten projekt. On je to napsaný v nějakém obskurním jazyce, ale vlastně je to hrozně užitečný a dá se to použít i v Pythonu. A jmenuje se to Dread a je to prostě testovací framework, který vezme tenhle ten blueprint, ve kterým je prostě lidským způsobem popsaný, co to API má dělat, a vezme vaše běžící API, prostě někde localhost 3.0.0.0 nebo prostě někde na CI nebo prostě produkční klidně, a tyhle ty dvě věci si vezme a jede a porovnává, jestli to API odpovídá tak, jak je to zdokumentovaný. No a když neodpovídá, tak zařve a konec jako udělá prostě, vybouchne to, že jo, prostě má testy. No, takže nemusíte tam psát někde prostě v PyTestu milion testů na to, jestli to vrací správný kód, správnou hlavičku, něco takového. No a protože ten soubor je dost, ten blueprint je prostě takový deklarativní a je to spíš jako dokumentace a někdy v těch testech potřebujete prostě složitější věci, potřebujete si předat IDčko mezi dvěma těma requestama nebo něco, abyste to správně otestovali, no tak se tam dají napsat hooky, nějaký prostě kód navíc, který může tyhle ty srandy dělat a ty hooky máme podporu pro spoustu jazyků, nebo no prostě pár jazyků a je to pořád přibývají nový, teďka někdo dopsal Perl, no a je tam podpora pro Python, takže se dají napsat ty hooky v Pythonu a dá se to nějak, jo, to jsou ty hooky v Pythonu a dá se to prostě takhle použít. Takže pokud někdo píšete APIčko, tak tohle odčítněte třeba mě řekněte, jestli je to dobrý. Já s tím budu ještě pak na nějakých konferencích určitě otravovat, já si připravím nějakou dobrou přednášku. Dík. Takže ahojte. Já bych vám rád dal varování a tri tipy, ale neskôr by sa patrilo, aby som sa predstavil. Takže volám sa Marian Horňák, ale väčšina ľudí ma prezýva Sisel, takže tak budete o mne počuť viacej. Ak by som mal charakterizovať piatimi slovami, bolo by to Trojsten, čo je super neziskovka, v ktorej som dobrovoľníkom, Vacuum Labs, čo je firma, v ktorej programujem, a potom tri technológie, Django, React a Haskell, a o týchto sme dneska už počuli. Ak by ste náhodou nevedeli, kde tieto veci nájsť, tak je to tam pekne zobrazené, takže môžeme chvíľku počkať. Dobre, takže k tomu varovaniu. Keď som bol ešte mladý a najemný programátor, tak som prišiel na nejakú stránku, videl tam príkazy, napríklad sudo pip install môj skvelý balíček, tak som si povedal, že no dobre, tak to dám, nainštalujem si to balíček. A to fungovalo nejakých prvých 20-30 balíčkov. A potom zistil pri tom 31., že on mi tam aktualizoval nejaký balíček, na ktorom záviselo niečo iné systémové, a keď som potom reštartoval počítač a malo by nabehnúť grafické prostredie, tak zrazu nenabehlo. A tak som strávil príjemných 5 hodín debugovania, čo sa vlastne stalo. A odtedy som si povedal, že sudo pip už nikdy v živote. A zistil som, že existuje veľa zaujímavých alternatív. Prvá alternatíva je použiť systémový package manager, ako napríklad Homebrew, apt-get alebo pacman, alebo proste ten, ktorý je vo vašom systéme. A veľa nejakých pipových balíčkov je už v nich zabudovaných. A väčšinou sú to IT pipové balíčky, ktoré potrebujú nejakým spôsobom ešte nejaké iné systémové knižnice, aby na to aby fungovali. Takže sa ich oplatí používať. No a ak je potom nejaký balíček, ktorý je iba na pipe a nie je vo vašom package managemente, tak môžete použiť napríklad verziu pip install s optionom user, ktorá spôsobí to, že sa vám to nenainštaluje do systémových priečinkov, ale nainštaluje sa vám to niekde do homu a potom sa vám vlastne nebejte ani vaše knižnice zdieľať s inými userami ani so systémovými balíčkami. A zrazu veci fungujú trochu krajšie. Tá druhá verzia pip install --user si vyžaduje na niektorých systémoch trošku viac konfigurácie, ale mi to zabralo nejakých 15 minút a odtedy to šťastne používam, takže je to fajn. No a teraz s tým trom typom. Takže o VirtualNV a VirtualNV Wrapper sme už dneska počuli. Mnohí z vás ste sa pýtali, že aký je medzi nimi rozdiel.
VirtualEnv je to jadro, čo robí všetku tú prácu a VirtualEnv Wrapper je séria asi 10 skriptov, ktoré vám potom s tým pomáhajú pracovať, ale veľmi užitočných skriptov, ako ešte zistíme. A keď si otvoríte taký virtuálny environment priečinok, tak zistíte, že jeho štruktúra sa celkom podobá systémovému priečinku. Je tam nejaký lomka bin, lomka lib a podobne. No a tak vás zapadne, že čo keby som tam skúsil napríklad do toho lomka bin napchať nejaký svoj vlastný skript. A áno, naozaj to funguje, keď do toho lomka bin napcháme vlastný skript, tak ten skript zrazu po spustení, keď máme aktivovaný tento virtuálny environment, začne fungovať a začne niečo robiť. A čo ak napríklad robím na troch projektoch a na každom z nich sa často potrebujem zasahnuť na nejaký produkčný server, tak si do každého toho virtuálneho environmentu napíšem nejaký SSH prot, ktorý mi nejakým spôsobom ohandluje tie správne adresy. No a teraz nech som v obľúbenom virtuálnom environmente napíšem SSH prot, čo je 7 znakov a zrazu sa pripojím na ten server, ktorý potrebujem, ktorý závisí, ktorý je aktuálny pre projekt, s ktorým práve vyvíjam. Potom ďalšia vec sa týka čisto virtuálneho wrappera a on poskytuje také veci, že predtým alebo potom, ako si aktivujem alebo deaktivujem nejaký virtuálny environment, tak viem spustiť ešte nejaké skripty. Napríklad sa viem prepnúť do správneho priečinku, aby som nestracal čas prepínaním sa, viem si spustiť editor obľúbený na tento projekt, viem spustiť nejaký server, ktorý je pre ten projekt nevyhnutný a podobne. Takže teraz, keď chcem pracovať na nejakom projekte, napíšem work on medzera projekt, a všetky veci sa mi spustia samé a nemusím proste rozmýšľať, čo treba spustiť. Dokážem takto celkom efektívne prepínať medzi projektami, ak naozaj je to fajn, keď robím na veľa projektoch rôznych. No a posledná vec, to je taká najexperimentálnejšia, a to je, že do toho lomka lib sa dajú nainštalovať nejaké knižnice, ktoré by bolo možno celkom ťažké inštalovať do samotného systému. No a toto sme spravili na jednom projekte. Mali sme silno hacknutú jednu knižnicu, lebo sme potrebovali nie špeciálnu funkcionalitu. A vysvetľovať všetkým developerom, ako to nainštalovať, bolo naozaj ťažké. Tak sme spravili skript, ktorý to nainštaluje priamo do virtuálneho environmentu a ešte potom s troškou hackovania pomocou virtuálneho wrapperu sme to celé spustili a fungovalo to. Takže ako vidím, mám posledných 10 sekúnd, takže vám ďakujem za pozornosť. Dobre, takže ahojte. Ako už Richard povedal, volám sa Jojo, som z projektu Havnov. Sme projekt študentských organizácií IASC Slovakia a INET. Toto je naša vlastne štvrtá softverová konferencia, kde sa nejako aktivizujeme, kde pomáhame. Ak nie sme práve na konferenciách, kde zabezpečujeme zvučenie, kamerovanie, stream, tak si organizujeme nejaké vlastné prednášky a workshopové konferencie, prípadne samotné workshopy. Prinášame a snažíme sa prinášať čo najviac praxe a skúsenosti pre študentov práve od niektorých z vás, čiže od odborníkov z praxe. A toto sa snažíme vlastne organizovať priamo buď na fakultách alebo na internátoch, aby proste pohodlní študenti, ktorí majú záujem sa niečo naučiť, ale ťažko prekonávajú prekážky a napríklad 10-minútovú cestu do školy alebo niekam do mesta, tak aby sa mohli naučiť aj tak. Ak sme vás zaujali, tak radi vás uvidíme v našom týme, kde teraz sme sa trošku rozrastli a tešíme sa z toho, alebo môžete prísť priamo s vašou firmou a niečo nás naučíte. Takže ďakujem.